Historias de Fogata. Es extraño. Es algo que obviamente jamás pensé que me pasaría a mí. Creí estar maldito. Estuve seguro de que nadie me amaría de esa manera. Y aquí estoy. Ella está a mi lado, durmiendo, respirando tan cerca de mí que puedo sentir cómo su cuerpo se mueve al compás de su respiración. La amo. Es mi vida entera. Es mi todo. Estoy con ella, a pesar de todos y de todo. Es increíble. Aún teniéndola aquí, me pregunto si no estoy soñando. Una chica tan perfecta, tan linda, divertida. Es muy particular. Tiene un sentido del humor hermoso. Es un poco torpe y descuidada. Pero eso es solo... se ve particularmente lindo en ella. Escucharla hablar es como magia. Cada sonido que sale de su boca, entre esos hermosos labios, me hace estremecer por dentro. No puedo dejar de sonreír. Me tomó algo de tiempo, pero estoy a su lado, en un viaje que jamás pensé que podría realizar. La conocí hace 2 años. Estamos en septiembre, el mes de mi cumpleaños. Logré reunir dinero suficiente para los pasajes de avión y un poco más para los gastos. Ella me está hospedando, así que prácticamente estamos juntos el día y la noche. No quisiera dormir. Es como desperdiciar el tiempo, pero cuando vemos películas y se queda dormida entre mis brazos, ver su rostro mientras duerme es tan placentero como verla sonreír con el sol tocando su rostro en pleno día cuando salimos a caminar. Hoy he dicho que estos días han sido geniales para ella. Decidí no dejar que este día hiciera nada. Le pedí que se metiera en la cama, pusimos su película favorita, preparé la cena, nos acomodamos y nos dispusimos a verla. Durante la película, me preguntó si la quería. Le dije que no debía confundir las palabras, que yo la amaba y daría todo por ella. Ella me preguntó si también mi alma y mi corazón. Yo solo le sonreí. Sus ojos se cerraron justo cuando los créditos de la película comenzaron a aparecer. Yo pensé en sus preguntas y le respondí al oído que mi alma, mi corazón y mi vida le pertenecían, que podía disponer de ello como quisiera. Se pegó a mí y me abrazó con fuerza, sonriendo, al mismo tiempo que me decía: si pudieras pedir un deseo, ¿qué sería? Para mí fue una respuesta fácil. Creo que apenas si lo pensé. Pasar la eternidad con ella era lo que deseaba. Se acercó a mi rostro, besó mi frente y se quedó dormida. Me despertó con un beso en los labios, seguido de una suave mordida en el cuello. El aire se tornó dulce. Su cuerpo se rozaba contra el mío. Sus caricias hacían estremecer mi cuerpo entero. Respondí todo, con toda la pasión que hay en mí. Y el pensamiento de que me encontraba con el amor de mi vida me cegó. Fue una noche hermosa,
e inolvidable. Me prometió que estaríamos juntos por siempre, que esperara por ella. Me quedé dormido. De menos eso esperaba. Abrí mis ojos y estaba tendido sobre la cama. Ella estaba a mi lado. No podía moverme. Podía ver y escuchar todo. También podía sentirla enterrar el bisturí en mi pecho. No sentía dolor. No sabía qué estaba pasando. De pronto me asusté, intenté moverme, levantarme y correr, pero no podía. Mi cuerpo me ignoraba. Súbitamente lo comprendí. Ella estaba haciendo justamente lo que le dije que hiciera. Estaba a punto de tomar mi corazón y mi vida. Tal vez incluso mi alma. Me llené de felicidad. Ahora lo entendía. Ella en verdad me amaba. Y una vez que tuviera mi vida, estaríamos juntos por la eternidad. Me dijo 3 palabras antes de meter sus manos en mi pecho y levantar mi corazón. Las palabras que me dijo eran: te amo, espérame.